27 along arnikang samambirta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjitha Langlokso arlo ahavar non malong pardon ron pen pangrum pet kadukabe John Phokep sosia chainong kanghu ponwer bangplia keche mia asurat ariden kachingnang pon Samilangso police stations ke parlo pon Langlokso arlo ahavar pardon ron pen hem kachu pangreng ahormu bi chainong okpi lahai kadukabe pangrum pet pen John Phokep sosia chainong kanghu pipon et pen ajoksi pinang an arong asora rada tumke jo parni an kamatha kisung nang abotai botailu Bontame kanghu amune daphan kapang thek pon long thek ajok pinang an arni pen tame lapusi dambom si chechak nang prong prang asonlu bonda isi kar bisarlam theki po sonsi ejon teki chong pharo chainong le chunep lote ateke tame thivek pu asonsi 28 March 2025 patwe jirlo apor malom theang prin prelang apor bangpho mia mate muslim auso atum Langlokso arlo ahavar check kinam amen pen damsi ihum Scorpio number AS12D 3867 black color Jonia chainong kar thangpon aradatum thekdunlong si aphi hungdun pen kapachat hektik si towar along karangkha hut long taran tapatong tekang plin desi aphi den dekhara long ansi police lapen radatum pen cherabdun si bangpli aphan ke nep ingnang dun check si inuda bangke abar sai chu en pon si kadlong juilo lahaya munida tum arong ke nagonga sorpusi chithan pon labang pli chainong kanghu amia somara tumamen ke gulizal hussein riyadul hussein oidul islam swab afridi pusi pangthek pono labang pli atum aphan nonamat ke dongmuka police stations alongsi bipon koksi police atum arju pater tokpon bomla isimang humeme alama bang ladak lokela moneda tumtong lason kanghu kanghi along kachirabdun dukok loma pusi inut chainong kinam associations mati president abang phu ake hai budeswer teron ahin pen jongpon mate akoi pipon lason chainong abotai aronga chainong kangbower karjulong bom ahavar nonamat ke dongmuka ahavar Langlokso ahavar samilangso ahavar dendakat ahavar tekilang juna havar ke hada havar langhina havar dena ronga havar paklong ka mahavar lapena long ka prega dim sitame lason chainong kang buatum alam the arjupon longver ajo phirlo bope wo bi chainong sitame lakhaun epin kang bopi era joksi non ke ronga sar ka matha kisung nang abotai lu sitame pini an ke kang huwa phan rat arideng pen nep ingnang pon long cheklo non ronga sorpen kaningji nang che thandun alam le ilitum arjuponik senang news text report b news 7 on birtang tonpen arjitha hok lo la bangso angkotna ke tobe nitum adak prai baji si lombensi nitum la bangso khobor long lo si hola kinep kitcheng atum lombensi khobor nang lo nitum phone chekol pen ajok amat nitum hok binalo posi hala dakam ta la bangso agari ki khang phan la bangso agari ki khang ta long lo kidui long ni nang par edan kinitum Langlokso lok ta long phone la phan dui elu Seta la ana la tum kang hu tum nang ke tengkai te kang la anta patong te kang lir an la pen achai nong ta wan vek lo seta achai nong ke Langlokso alo amase rak tarak rel buma adu me mak paklu te kang do jon kon ne achai nong ke no la non adu ke ban ke jon be seta la sonak thak ke ban aprang ke ban ma dopik lo ni tum Langlokso lok che ke che sa teng bru dang te tu we pen an ke 57 an le lu si la bang so chai nong kang hu tum bang ke pamu katheng long pini nep dun long chen lo si la bang so ke nep dun long tum kedak amun meni tum enonong lela si bang plido la si arta da do elang atu si kang huatum ke bang ke nogang men si ke bang lapen angton koson lo po muslim atum si ke pu 3000 si ke wan Scorpio ta na tum mo paklang konon ekdom VIP agari VIP agari si kitinja tumda kali lapen la an arlo anang chiok thotoke mane phere meme yo la poson angke alang tum hianang bongsi atuwar ka chini posi pamu inut bani ka charju tum long la poson si ke thek dun long si achai nong tamini tum nang thonang paklang ji kumar achai nong sinang si alang tum kiwan ma lake ko 100% evidence pakala lake non chot la pogali lo lake non ke la alang tuman ke apatai ke ongsi ke nep lo ke dhuralo pin tuan ke non la so hem konglong ko dakan sina tu khang long la so hem konglong hatak pen bang bom samelang so nang khang bom bang bom lo long dak samelang so outpost tu manda khang un ac dak rong dena hat rong kimia long si dak si la bang so gari nang hem konglong nang khang dak nang khang ben kamuni tum ka lablot long no ne lo stop no adap pen pre ya por si long tu dak tangtala kachong fuwek abang phut tum phan ane tum rata hin ban ko pia action si anang ji ni tum action ken ji ke lalo
netum ke pamu samilangso si benda netum arjuno la pen 5 kilo netum 100% justice long beng nangji la pen netum hatiar kang bu la ke la tum bek lo aposi la hatiar kang bu bang kotum pan ke alang letum la kang huatum ke so kopima akinang ji la pokali bons tame thek pulote te chainong alar chainong le nang chi pi pusdala ni tum ning sitame la an sin alang tum ke adai nang chi tun halang la pen adai nang ka chi tu ki unji ka phelam lo aprana dam nai ma pandu to be son ke public atum ke khang nam pantame e pran ki dam thuyang da la an ke tek kang agari alu ta no pak ta do arlong ta do no pak ta ka chi so kali jola puson angke ni tum ke ton tum ta phere meme sita ni tum ka chini no tengalalo non neblong alo posi la law and order tum ta mes aling utame imsamjin la pokali bon tame or hip nangji alang tum mani tum law and order ma ke chini rikela halo ante pini berta lansing toni kongla dumi thakni kurang thu kardon